Molweni mawethu. Namkelekile ku-Intsimbi News. Iindaba zanamhlanje nizifundelwa nguSimthembile Kubeni. Kufumaniseke uba kukho utata oswelekileyo ngapha kwaseKhayelitsha. Kuthe xa sekufunyanwa uba lo tata ubulewe yintoni, kwafumaniseka uba uxabane nentombazana yakhe, aze intombazana yakhe yathatha ibhozo yamhlaba elele. Amapolisa athe xa efika ke xa sephanda uphando uba kwenzeke ntoni, kwafumaniseka uba le ntombazana lena ibinesikhwelo. Iindaba ezipheleleyo nizazifumana namhlanje ngentsimbi yesine. Ndiyabulela ke mawethu, nibe nemini emandi.